Ani bagai kebono salajak mano yakwa fia buni bagai sak no salajak ma thangka o sangsaro jotoni salai morok kupungka bisas tei naisimani bisas joto borok khaimaya tei joto borok ko naising tongmaya nono kabrui saksagang maniklek tongyako fia nono munimung ruoi saksa kap kahese afsos abo simino tongshuo tobo ninung malaya nini khusini bagai se ang nangbai kok sana yakari riwo tawan suri je ang kebono kotal ke man khanoi borok munishu waishono mistake khayo barbaria jefro charai tongpro joto kiso pok thango afro jotono sawo mudu naranga serangdi hinoi pia tabok tor logoi thangka kono phano pokliya tabon ke jotono sawo pogoi thanani serangdi hinoi nono karya sasuno tong thangmano pia nung sara kaham tongnani onek kostongo yakarino thangnai hinke tangi asag imang phungana bakhaw kaisa no kosto ang kebuni laibo khaso sang malia